bon bini na otro programa di Djasabra. Awe nos ta sinta ku señor Roland Rodriguez Bonito i tambe ku Juni Harms i nos ta bai papia di Special Olympics. Ta kere bo sa mester para wak Special Olympics aki aya den korant, na televishon kesei, pero awe nos ta bai papia di kiko nan ta hasi, kiko nan ta nifiká pa e persona, e individuonan ku un ke otro desabilidat intelektual. Ki balioso nan trabou ta pa e atletanan aki. Nos nan ta atletanan ta. Sí. Bon bini serka nos. Danki pa Danki pa oportunidat. Segun mi ta komprende Special Olympics ta den shen nobenta pais rònt mundu. Korekto. Nan ta. Anto I aki na Kòrsou tambe. E ta kresiendo pasobra naturalmente tur e otro islanan òf otro lugánan ku nunka pasobra nos no ta mará na un laat bisa IOC, un movimento olímpiko, despues bo bira miembro independiente. Independiente. Pero e ta solamente pa e individuonan ku tin un desabilidat intelektual. Si, korekto, pero kòrda bon, e spectrum ta hopi grandi, ora bo e definishon ta hopi hanchu, bo por bo por e ta e ta basta breed, hanchu manera mi ta bisa, pasobra un persona ku un dòbel desabilidat, ku un desabilidat físiko i intelektual tambe por hasi meyori. Tambe. Pasobra e primer e primer disabilidat ta ahorita intelektual. Sí. Pero ban konta konta mi tiki di Special Olympics na Kòrsou, kon grandi ta, kuantu kuantu persona ta forma parti di dje, ki bosan ta hasi. Ok, dal bai kesei? E parti Dal bai, dal bai, esei ta bo spesialidat. Bon, hopi aña pasá, diesnuebe nobenta nos a lansa, nos a lanta ku un komité, nos a lanta ku dos spòrt so. Un komishon. Anto nos a ofisialisá nos tantu ku nos parti ku ta landamentu ku atletismo. So nos a krese, nos a try out diferente deporte ku kada un ku nan sukses òf no. So e sukses ta kai lanta ku interes, koperashon di mama, koperashon di voluntarionan, pasobra nos ta traha manera un Rolando ki ta voluntario, koperashon di gobièrnu pa forma di e tempu Sidereko i despues FDDK awor aki, ku mi tin riba mi shirt patras aki. Anto Tur e kos ei ta forma parti pa bo tin un programa suksesfol. Dus e ta e ta bai, e ta fluktua, ta subi ba. E awor aki nos tin shete spòrt, no tur ta aktivo, pero bo tin awor aki futbòl, natashon, bowling, bolas, powerlifting i triatlon, no? Pero den pasado si, pero den pasado ta tin korementu di kabai, ta tin gòlf. Ta tin. E ta mucho mas. Si, si. No, no, pero e tempo e ora otro sport no ta tin. Dus e ta, e ta fluctua. Un tempo nos ta tin beach volleyball tambe. Pero e ta depende di interes i bo posibilidadnan. Pasobra hopi kos ta depende di infrastruktura, transporte i mankracht. Anto si ta bani un voluntario mi ta bo ta keda sinti e nesesidat di mas grandi ta hende ku ta yuda bo. Anto pa motibu di e ora di trabou tambe bo ta haña fácil. Pasobra ora ku un hende ta train Hopi beta un ora ora solo bira un tiki mas menos sinberguensa. Sí, sí, sí. Ora ta bisa na Kòrsou. Pero esei si ke men ku e vèltnan ta mas besèt i e voluntario mes ta tambe ta bezig ku otro kos. Nan tambe tin nan famia ku ku tambe tin ku rekreá den un tempu. Dus e ta e ta e ta e ta un komponente hopi esensial. E ta un challenge, no? Por ta ku Roland por splika mi esei. Challenge, e ta un challenge pa bo traha ku un persona ku un desabilidat intelektual? E ta challenge pasobra bo ke siña el e kos. Esei ami ta yama el e challenge. For de rest, nan mes no ta duna bo trabou. Hende normal ta duna bo trabou. Esei ta un feit. Pero e challenge ta bo ke mira, bo ta haña nan akinan, bo ke bo ke pone nan subi. Anto esei, bon, ami ta den bowling, den bolas ke otronan, pero mi no ta masha eksperto den esei. Den bowling mi sa, anto Osea un par di aña pasá bo ta tuma nan, anto tiki tiki bo ta introdusí hinka e kos, training, adaptá e kosnan, te ku dos aña pasá ora nos a bai World Games, nos a gana vários medaya ariba. Den World Games, no? World Games. Wak, challenge, mi mi tòg mi ta, un mucha sin disabilidat tambe ta un challenge. Niun niun kaminda skibí A, B, C, D, ta esaki bo tin ku hasi. Pero naturalmente den nos género, den nos field ku nos ta den, Bo ta traha ku boluntario ku ta bin ku e smak, anto Roland ta bin sin e sabiduria di persona ku disabilidat, sin e enseñansa su tras, sin e training, pero ku hopi di bowling. Anto el a enrikesé su mes, el a siña konosé e doelgroep, anto el a verdiep su mes. Un hende hopi tèknisch tambe, un hende hopi analítiko, mi ta gos'é p'esei pasobra ora bo duna Rolando ku e ta bai les'é, anto ta bai pluis'é uit, e ta putra bo tambe, ta su karakter. Dus bo tin boluntario ku ta hopi tékniko, ku ta siña over e doelgroep, manera awe nos ta papia. Nan ta verdiep nan mes den e nesesidatnan di e doelgroep ei ku ta parti médiko, e parti di hablo ku ta bai tiki mas slow, bo ta hopi práktiko, hopi prompting ku tur. Anto bo tin hende ku ta bin via di e field ei ku ta e personanan ku hasi un enseñansa médiko òf di skol di enseñansa, anto ora nan por ta no tin sabiduria tékniko. E boluntario Ideal lo ta esun ku tin tur dos, pero e ta keda un challenge. Si, e ta keda un challenge. Un ta komplementá otro i ori. Si, korekto, bo tin, si, si. Si, ademas di esei Juni, sorry ku mi ta inter, el a, el a na mi hopi kos di Special Olympics afó pa bo pasa kurso ke kon ei. Hopi di e kaminda nei ta na mi tambe pa mi pasa mi kursonan, bo ta haña bo bo sertifikado ku bo kono. Kua di e e deportenan ta esun ku mas ta Praktiká aktualmente den Special Olympics na Kòrsou. Kua ta esun ku tin mas e persona tin mas afinidat p'e? Mi bolas ta esun ku tin mas tantu tambe. Awor ki bolas tin mas tantu, bolas pasobra e ta den nam, e ta den e oranan un tiki mas despues, tin hopi deportista di edat ku nos tin. So bolas un wega trankil, bo no ta bai buta mucha ku hopi speed hasi bolas. Bowling nan mi tin hopi, pero tin wachtlijst. Sí, pasobra bo ta beperkt, sorry. Sí, sí. Mene nos ta beperkt na seis kancha den un bowling. Sí. Ya bolas bo por tin kuantu kancha bo por hopi, anto mene Juni ta bisa nos tin wachtlijst, pasobra vooral despues di World Games. Sí, tur hende ke hasi. Sí, tur hende ke hasi. Tur, tur, pero na woki nos tin 33, anto bo ta pone sinku, seis riba kada un kancha, anto. Pero, pero tambe bo tin e caso financiero, cu ta e realidad amargo. Bo tin cu wòrdu cu transporte, pues esaki nos, cu nos verwacht dat ta bin di, di, Segun mi esei ta e preocupacion mas grandi, no? E ta e parti e financiero. Si, e parti financiero, no, e parti transporte financiero, Dus, e aha, koppel si. na cu e parti mas grandi. Pasobra boluntario bo ta haña. Pero het kip of het ei, cu bo buta transporte, anto bo no tin e voluntario, Bo mester voluntario promé, anto e kancha i e posibilidatnan promé ku bo bota transporte. E ta keda semper un un parti tékniko ku tin bia e coachnan ta sinti e, ta nos ku ta tras di schermen ku organisashon ta sinti e parti organisatorio ku ta fervelo. Roland ta bemoei zich hopi kuné, ku mi ta hopi agradesido, pero ta tur coach sa semper kuantu kos ta bai pa ku e kos draai bon. E kancha, e seguridat, e training, e manera di bisa, e upgrade su mes. Pero ta tur coach e oportunidat ei, bo tin ku wak e seguridat, bo tin ku wak tur kos. Sí, sí. Pero awo, awo mi a pone bo san segun mi, mi no a kontesta riba esei. Kon grandi e, e, kuantu persona tin den Special Olympics? Awor aki nos tin un 140 registrá. Registrá. Registrá, eigenlijk e ta mas tantu. Ku tin un par ku no ta registrá, difísil, difísil komunikashon ku mayornan di bes en kuando. Pero tin un parti un par tambe ku ta registrá ku no ta bini. Nan ta bai bin. Kòrda bon, e pirami piramide di Maslow ku semper di bin aserka, e promé e primer levensbehoefte di un hende ta kas, trabou, kome. Anto ku e parti no ta bon reglá pa e hóben òf esun mas grandi ku e deportista, promé nan tin ku wòrdu kese. Kimen tin biaha nan ta kuminsá bin training despues nan e trabou. Ku mi ta masha kontentu ku nan. Anto riba bo tin ku guli, nan ta bisa chupa e premio ku bo a pèrdè nan. Tin biaha ta un periodo, tin biaha ta bin bèk. Anto asina nos a pèrdè basta deportista di natashon. Den tempunan ya ku ta hopi bon landamentu. Awor ku nos programa di natashon tin ku bole pick up, nos programa di atletismo. Tempu nos ta tin un par di mucha hòmber ta kore nivel di kap ku ta nos nos federashon nashonal di atletismo. Dus si e ta keda flukta, anto awor aki tin 140 registrá. 140 registrá awor aki. I bosan ta trahando awor aki segun mi pa yega na dos tim pa bai Reno Nevada. Korekto. Nos bosan ta riba e kaminda. Si ta un di e metanan. I ta den e kuadro ei tin e aktividat di e wikènt aki dia 21. Ya e programa aki ta grabá adelantá, e ta pasa dia 21 ku ta netamente e dia ku bosan tin un aktividat. Konta mi algu di esei. Bon, e bowlathon ta spesial pa nos rekoudá fondo pa ku esei. Eigenlijk esaki ta pa bowling pero despues nos ke pa Special Olympics mes en total no pasobra ta bowling so ta e deporte den Special Olympics no mane y ademas di esei pa siña tur hende kompania ku nan tambe ta parti di nos komunidat ma nos tin ku hinka nan tambe hunto ku nos pasobra tin hende tin e idea ku no nan mester ta part for di nos. Anto e barera ei tin ku tin ku stòp. Sí, inklusividat ei. Sí, anto esei ta un di e metanan prinsipal ku Special Olympics International a trese ku ei tambe pa hinka nan den komunidat, nan tambe ta parti di mundu. I ta den e kuadro e tin e boleton e weekend awe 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 no yo no si bisa awe pasobra e programa ta riba djasabra 21 i e ta tuma luga na Sambil di ki ora pa ki ora e lo ta? E ta di seis or pa nuebe or. I si mi tin mag di bisa nos tin un par invitado di peso ta bin, mi sa si nos por bisa of no. Invitado pero no bowler di peso. No, invitado. Invitado. Bowler mi sa ora nan tira bala mi ta bai wou, so e ta gusta. Si, si. Si, mi sa si por bisa nan no. Si, pasobra ta djasabra ta ke mi ora cosa ke ta sali e ta e mester konosé kaba. Men fen mes ta bin. Tambe lo tin. El a haña cosa asina bunita. Si. E mes ta bini, e mes ta bai tira bala, ke tira huntu ku nan, asina tin un par di minister mas i otro nan ta bin ke men e ta e ta gewoon nan a. I ta kuantu or pa kuantu or e ta? Seis or dja tardi pa nuebe or dja nochi. I e ta eigenlijk un un rekoudashon di fondo, no? Si, korekto. Si. Anto tin kompanianan ku no por bai pero si nan ta drag bei ku sèn pa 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 e sponsor, no? Si. Pero so ku nan no ta bini, pasobra lokual Nos idea di e bulaton ta laga bisa un kompania ta bai, e ta bai ku tres hungadó òf tres persona, tres trahadó, enton nos ta pone un di Special Olympics huntu ku nan pa un tim di kuater. Nos ta yama e kos unified. Unified, si. Pero den e kaso normal lo ta dos dos, pero akinan nos tin ku duna e kompania tambe un chèns. Chèns, si. Pa nan siña, nan ta siña lokual nos Nos ta bai tin coach tambe. Lokual nos a mira den pasado ta ku ora nos Duna e persona den práktiko e chèns pa siña konosé e persona, e ta kambia henter su su manera di pensa. Sí, e O sa, sí. e diversidat ku nos tin den Kòrsou di diferente rasa, diferente, e ta great, pero e no ta yega semper na e persona ku disabilidat. Dus ora bo laga un persona kome, bebe, druma, tira bala, hasi tur e kos huntu, un kampamentu, etcetera, Forsa nan pa ta interactua cu otro, bo ta mira henter e pensamiento Ta cambia. Anto esey ta un di e motibonan pa Si, pasobra awe, awe Roland ta menciona e parti di inclusividad. Con, con bosan ta sinti e bosan cu ta traha tur dia cu e persona cu disabilidad intelectual aki den e parti special, con bosan ta mira e situacion na Corsou? Pa cu Caribe nos ta basta toonaangevend. Laat mi tuma even den Special Olympics, nos ta un di e promenan cu a cuminsa cu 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 inclusive games, cu men cu unified teams. Anto asi coaches ta di ki manera, e e nos tin cu bay cu cu persona cu disabilidad, despues nan a grepe cu nan ta tin cu adapta. Pasobra bo ta di focus, bo tambe ta di focus riba nan, anto bo tin ora bo tin un otro dushi pa nan. Pa cu Caribe nos ta toonaangevend. Pa cu Mundial nos tin cu catch up un tiki. Pero asi manera ora ki nos tin Kingdom Games biniendo Kòrsou novèmber ku mi ta kontá bo despues algu di dje, anto nos ta proponé pa tin Unified Soccer, ke men futbòl, nos ta tum'é. Nos ta nos ta nos ta bira bèk pasobra asi na Hulanda nan no tin Unified Soccer, nan ta hungando e hóbennan dan ku nan. Anto nos di ku nan no, pero un di e speerpuntennan, un di e targetnan di Special Olympics ta pa nos futbòl yega na Unified Games. Ke men nos ta basta toongeven, e coachnan di bowling sigur, coachnan di bolas, Ke otro deportenan tin ki moeilijk pasobra nos orarionan tambe e ta e ta e ta keda moeilijk pasobra bo tin e persona tambe tin ku bin train huntu ku bo. Ta manera ta bin ora e wega so. Eigenlijk e tin ku bin train ku bo. Anto esei ta idea, mi ta kere mi ta kere ku tempu lo e haña mas voluntario, mi ta spera ku tur e ministernan ei den tempu liber lo join despues tambe. Ta asina nos a haña e hendenan ku awor aki ta push tambe. Dor di dor di Dor di inclui nan den e weganan unified nan ta bisa eh eh e koki por e koki ta dushi mi ta pasa dushi mi ta relax pasobra ta gewoon bowlers nos a invita di MCB por ta bo por ta bo por ta bo Pasobra Mariela ku bo konosé kaba nos a ponele pa e bai e aña aki den februari mira ke el a brasa e kos ei te ke el a bin mi ta kere ta drumi lanta ke kos den su pensamentu anto el a hinka su schouder bo dje kos aki Lanta trese bolo ta bin ku ye idea hopi bon anto e ta bin pasobra tur djarason nos ta praktiká bowling ku nan anto e tambe ta biniendo anto ta great pasobra e ora ei mi tin dos tres mas ku a kuminsá bini anto e ora pasobra mi tin normal tres un tim di kuater nos ta ta anto mi a haña tres mas e ora mi ta parti nan ariba anto Uno uno mi ta piki un pa mi specialisa nan mas den otro cos di bowling cu bo sa siña cana cuater stap cu ti picone. Pero si mi ta riba cancha, riba e field, mi por dedica tempo si mi tin wou. Anto ora mi tin mas hende, mi ta bay patras, anto ora si mi por duna nan les one on one. No solamente esey, wak, e coachnan, e partnernan, e partner e ta un coach. E ta un partner tambe, e ta un coach den cas ki e head coach. Unified Partners ta siña hopi di personanan, pasobra hopi bes nos ta pensa e persona ta siña di nan di berdad nan mester ta manera un role model, kon pa kome, kon pa bebe, kon pa papia, kon pa trata bo mes riba korte, kimen e Unified Partners ta un role model, Mariela sigur, Tito, numa op, tur e otro Jamila ku tin mai 30 aña ta yuda. Pero aunke ke nan tambe ta bisa bo, bo sa, mi a siña, mi a haña asina tantu gratifikashon, mi sa kon pa bisa palabra ei, mi a siña hopi tantu di dun grupo e parti ku mi a bisa e balansa, ku bo ta mira ku Nan tambe ta un piedra, bo semper ta bisa bo ta tira un piedra den awa e ta plama, nan tambe ta bai ku nan nan positive vibes ku otro hende ku nan ta afektá ku tambe ta hala bia den. Donde un direktor di un kompania masha renombrá me ku a bin e dia dia nos a yama nan danki pa e donashon ku nan a bai e otro lugar Baton Rouge, e di ku mi bo sa no El a expresa su mes, mi ta casi bira emocional, pero e di bo sa prome bes cu eigenlijk mama ke koki semper mi a keda cu distancia, enton mi ta aprecia hopi, enton mi ke ta, bueno dus bo e e e contacto cu nan tin no ta one way, e ta two way, it works both ways, esey mi ke mi ke acentua ora. No, p'esey awe ami cu Roland tabata papia cos aki, di cuanto bo ta siña cerca e grupo cu hopi bia nos ta yama special aki, cu segun ami ta nan ta special, ta nos ta special. Pasobra bo ta siña hopi di nan. Mi tambe tin un yu hòmber, mi ta splika boso, mi tambe tin un yu hòmber outista. I ora bo drenta e mundu ei, ta masha bunita mes. Pasobra nan ta puru. Sí, korekto. Nan ta puru. Anto esei nos tin ku siña, no na Kòrsou so, tur kaminda, inkluí nan. Mi ta kere si nos inkluí nan, nos ta yega hopi leu. Sí. Hopi leu. Awor bo ta papia mi awor i Juni di e Kingdom Game Games na na november. Sí, nan ta tuma lugar na Kòrsou. Dus hopi aña pasá nos a bin ku un proyekto masha grandi mei ku ta ta tempu di covid nos a bin ku e proyekto di beach bocce pasobra e tempu e presidente ta bai pafó no keda den hopi hende nos ta bai pafó. Nos a hasi na Corendon den Santu ta tabata tremendo. Anto fe nan a bin e pensamentu nos nos sinti ku e e e boegbeeld ta homber di Caribe ku sierto inovashon ku sierto unified anto nan a bisa oke nan ke pa e weganan karibense bin Kòrsou despues e wega karibense nan a bira weganan nan bisa abc eilanden un di nan ta ta nos Kingdom Games ku a bai Boneiru dos dos 23 dus awor ke e ta bin Kòrsou e ta bin hopi mas grandi hopi mas elaborá hopi mas Mi ta kere profesional tambe, pero si esei ta ta prome momento bo bo ta siña, no ta siña. Anto di e e weganan ku lo tin, e e deportenan ku tin lo ta futbòl, bolas, atletismo, zwemmen. Anto di bolas, bowling lo ta un un social event. Pasobra pakiko nos ke p'e otro islanan tambe tin bowling lanes pa nan tambe gara bowling. Osea bo tin mas kompetensia. Pasobra bowling no tin hopi kompetensia. Anto e vervelend ta, ta p'esei nos ta stimulá, eigenlijk mi tin ku bis'é den kamera, pero nos ta stimulá pa bowling hasi su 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 effort. Pasobra no tin bowling na wega na mundial abi aki. No tin. No tin. Pasobra nan ta kada bes wega mundial nan ta bira, nan ta nan ta adaptá. Nan ta si, nan ta adaptá, si. Na Chile, si. Si. Entonces no tin wega, no tin bowling, entonces bisa no, pero nan ta meresé. Komo un team ta train 30 hende aña den aña for den series, no. Entonces ta p'esei nos ta nos ta nos ta embrace e effort. Anto esei ta e pensamentu tras di kos ku e sport mester wòrdu un un kualke atleta, esei ta bai pa atleta di Special Olympics, kualke atleta bo ta train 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 op un gegeven moment bo ke midi forsa, sea ta den basketbal, volleybal, bo ke train pa un pa un meta, bo ta train so, op un gegeven moment bo ke wak ku di bèrdat bo a, anto bo tin un kos pa wak vooruit no, bo tin un meta bo ta traha duru. Korekto. E fasilidatnan pa train riba dje nan ta sufisiente kinan? Bowling? Pa pa tur loke ku tur loke ku Special Olympics ta haciendo aki nan. Nos ta hopi gradicido na FDDK, mi ta traha na FDDK, pero manera mi ta bisa, transporte, manera mi bisa stel bo ta tene den un bario of un skol kaminda tin hopi deportista einan lo ta lo ta ideal. E ta keda un discussiepunt paso kon kiba ta haci ku un mucha na banda bou? Bo ta tra bo ta bin kuné afe banda bou e ta e ta fel papia di dje pero e realidad ta bo ta tra bo bo transporta di banda bou bin un training Pa 55 heldu pa kada training. Pasobra esei ta kosta pa bo, bo sa, un bus ta bai spesial einan of so. Dus tin tin fasilidat lo ta great si nos por plama e fasilidat pa trobe. Ku bo tin mas boluntario bo por buta un pa bou, un pa riba, un ta bo por hasi hopi kos. Ok, laga nos toka e parti di boluntario. So el a bin dilanti riba kada un punto ku nos a papia. Lami djis bisa ku ki infrastruktura nos tin ki bendishoná si. Bowling lo mi ta kere lo e kalidat lo nan ke pa subi tin dos bowling lanes. Ku ta bieu, nan ta antikuá. Mi ta wak Roland su kara, Roland ta un profeshonal, dus Roland lo ke un kos un tiki mas suave, el a bia mi kos suave. Pero nos ta hopi bendishoná ku nos ta usando SDK, ku ta olimpiko, ku ta un bat olimpiko. SDK tambe stadion, veld di futbòl, ke ke nos nos esei nos tin keha. E otro teranan man Jamaica ku Trinidad ku mi mira nan kompará ku nos nan nan tin nan tin hopi mas dolor kabes ku nos. Ku nos, si. Tòg nos tin e. Si, si, si. Nos ta keha pero nos No special events. Mi Kòrsou ta keha de bes en kuando pero no sa ki tin efo den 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 eksterior. Korekto, si. Oke, awor e parti di boluntario. Kiko nos por hasi pa bosan pa tin mas boluntario? Bo sa pa yuda den e organisashon? E palabra nos ta importante nan. Nos, ku bo papia over extra, mi ta kere konsientisashon di nos pueblo i e grupo deportivo, veteranonan, e hendenan ku kurason ta ku deporte, ta hopi importante. Pasobra nos ta duna nan tur e fasilidatnan ku tin. Nos ta upgrade nan si nan ke. Ta sierto pasobra nos no ta paga nan, e voluntarionan pur. FDDK di Sbana tambe ta duna mankracht. Pero e puro voluntario, manera un Roland ta, nos ta yuda nan ku ku upgrading, anto op gegeven moment bo por primiti nan, priminti nan mas ke esei. Pasobra e ta keda voluntarismo, anto manera bo sa voluntarismo mundialmente e ta e ta muriendo. Hulanda saka un rapport, mi ke bai diep den kos, Hulanda saka un rapport ku nan a investigá tur e kos na Hulanda, anto e ta gewoon it's dead. Tur hende tin nan prioridadesnan, anto nan nesesidades tambe. E e komunidat yòn di deportista ku por bira voluntario E ta un otro state of mind, mindset ku e personanan vijftig plus ku manera nos tin den Little League, manera nos tin manera Roland, e ta otro. Ke men di nos por hasi tòg un yamada si riba esnan ku ta esnan ku ta interesá ki ki tin bo sa tin un un eksigensia tin algu ku ta pone ku pa bo bira boluntario? Bo mester ta clean si, den sentido ku manera ku tur organisashon nos ta pidi pa bo tin un sheet bo ta pidi e publiko pero awor ki bo ta puntra mi nos ta verwagt ku e persona ei tin un kon ta bisa estado di personalidat clean ke tur hende ke bin bo ta bin via un background ku nos por duda ku por duna bon servisio na nos deportista òf tuma probecho di nan. Anto de rest nos ta evaluá ku nan, nos ta splika nan semper, no drenta nos ta splika nan meestal kiko ta kome bebe, ku ta un commitment, bo bisa algu bo ta bin mañana bo ta bin, algu bo ta bin mañana bo ta bin, bo mester commit bo mes. So meneer Bowling na Merka ora bo ta USBC un certified coach di nan par di aña pasá nan a trese un kambia un lei ku Bo tin ku pasa sierto kosnan durante aña pa nan por evaluá bo. Ora bon, paso ta tin hopi problema na Merka so coachnan ku e atletanan abuso ke kone. Anto nan ta kontrolando e kos ei masha pisá. Nos no isa chikí, nos no tin e manpower e kos, pero manera Juni ta bisa, si tin ku bo tin ku buska, bo tin ku wak pa bo buska ken ku ta paso. Ta atletanan vulnerabel, no? Vulnerabel, si. E ta e ta un internal issue ku anto mi ami ta tuma e responsabilidat ora. Mi ta bisa manera ta tur hende konosé mi tambe mi ta bai mi ta bai mi sa sa mi bai kas si mi konstatá algu. Nunka e nunka e sosodé ainda pero nos ta tin suerte semper ku nos haña hende basta íntegro. Lástima nos ta pèrdè un par di coach pasobra nan tambe nan nesesidatnan di bida nan tambe nan tambe tin ku traha de bes en kuando extra job i kone manera. Nos ta tin coachnan masha bon mes di zwemmen ku mester a bai. Anto asina nos ta bole bole haña. Pero e no tur ta un issue si ku nos pa nos haña hende íntegro, pero pa siempre nos haña hende ku por hasi e trabou sin sin regular. Korekto. Komprometí. E mal bo bou op e relashon ei no, anto bo bai We start all over again. Completamente di nobo. Si bai inverti den dje, anto ata bo tin cuminsa di nobo. Mi tin cu bisa si, anto mi eigenlijk mi ke papia over bai mente afo, pasobra nan ta kere bai bai afo, ke cuando nos ta e proceso ta draai años interno, no, nos ta focus riba e training prome. Pero ora e yega dje leu e mes ke coaching cu bai, manera Lando bisa, e tin cu upgrade, e tin cu certifica, nos ta verwagt pa nan online, e koe ta hopi online, nan mester hacié, nan mester hacié, pasobra si no nos no por manda nan, nos no por manda coachnan cu no ta registra afo. Juni, Roland, danki, mi tin cu gradici bosan, e ora pasa liye, mi tin ke nos por bai sigui papia hopi mas y asina tanto cos mas cu nos por papia di di loke Special Olympics ta haciendo, pecha afo bosan, bosan ta haciendo un tremendo Un trabou pa e personanan ku un desabilidat intelektual. Anto ami por bisa bosan ku mi ta bai yuda, so mi por komprometé mi mes, pasobra mi tin un trabou ku mi ta komprometé kinan ku ta tuma hopi tempu. Ku ta yuda nos tambe, no? Sí. Pero bin wak, bin wak un dia. No, mi ta bin sigur, mi ta bin sigur. Pero mi kier hasi un yamada así na esnan ku ta sinti ku nan ta clean manera Juni a bisa, esnan ku por komprometé nan mes tambe, no? So bo mester por komprometé bo mes, komprometé bo mes pa duna un man na Special Olympics, duna un man na yuda nos atletanan ku desabilidat intelektual pa nan yega leu. Un beki no nan nan ta na Reno Nevada na 2000 otro aña 2016. Korekto. Grandi. I yuda nan anto ku sponsor tambe paso e parti finansiero tambe ta importante. Anto bo ta mira e bek. Si. E sponsornan hopi be nos un organisashon kaminda bo no bo sa no mi ta kere nos un clean sheet mi ta kere usa palabra clean. Ku tur hende nunka nos ta tin un affair straño manera otro ta pasa. Anto di nan ta mira kinan ta bek. Nos ta invita sponsornan bin si ku nos, bin bin participa pa bo mira unda bo ayudo ta bai. Sea ta uniform of whatever bo ta mira. Bo ta mira den kiko ta bai. Si. Juni danki, Roland danki, anto exito ku e trabou, anto mi ta kere awero, so anke ku nos a graba delanta pero awe ta djasabra, mi tambe tin bai bani Sambil pa wak kon e boleton ta. Bo por ta Nos nos ta bon bay seis tope or nan. tin inauguracion tin Sí. tirament di bala. Sí. Como no gusta bola ta tin bon muziek tambe di. Sí, nos tin nos DJ Boogie Man Ta tambe kla di. ta, ta kla ta. No, danki na bosan pa comparti cu nos den e programa di Djasabra y danki na nos hende na cas pa sigui otro programa di Djasabra te otro siman.